Sawubona sihlobo sami sakavuka udle khunjuliwe. Uyakuvusela khunjuliwe yekhunjuliwe. Ngiyakholwa kutsi Nkulunkulu localise umsebenti lomuhle kuwe nguye futsi lotawufeza. Ungabese uyamemuka Nkulunkulu umsebenti lawentako kuwe. Thula ulindze yena, tiyekelele esandleni sakhe. Nasinkwa selusuku sakavuka udle. Ngicela kukuhlephulela encwadzini yaJohane sahluko 6 verse 14 na 15. Kwatsi bantfu nababona lesibonakaliso lasenta Jesu batsi, Impela lona ngumphrofethi labefanele kuta emhlabeni. Ngako-ke Jesu ati kutsi batawuta bambambe bambeke inkhosi, wamonyuka waya entsabeni yena yedvwa. Naba bantfu babona tintfo uyatenta Jesu. Naba bantfu tinkhwa batidlile besutsi, basitakele. Bonkhe batfole ummangaliso. Kukhona letinye tikhatsi la Jesu enta imimangaliso khona emkhatsini weticuku, kepha tinga le lommangaliso kumbe ucondzane nebantfu lababili noma namunye. Njengemphumphutse Bhathimewu, bekalandzelwa sicuku, kepha nguye kuphela lowatfola lommangaliso. Kepha la bonkhe bawutfolile ummangaliso. LiBhayibheli lisitjelani-ke? Litsi, Batsi nababona lesento base bafuna base batsi, Impela lona nguye labefanele kuta emhlabeni, nguye lomphrofethi. Bese bafuna kumgcoba abe yinkhosi yabo. Ngicela-ke unake, Jesu wamonyuka wabashiya. ngoba angafuni kugcotjwa ngenca yesento labasibonile. Bekafuna bamgcobe, ake ngisho njalo, ngekukholwa nguye, hhayi ngekubona timangaliso takhe. Ake ngikutsatse ngikubuyisele kuDavide. Davide ekubeni abulale Goliyathi ngelugcobo labekanalo, ligama lakhe la lagijima bahlabela ngalo ngelilanga lelisenhloko. Kepha Davide akazange afune kutsatsa sihlalo noma agcotjiwe. Akazange aye kuSawula atsi, Uyabo, lugcobo selukimi. Sengitsatsa sihlalo, wena awukakhoni kubulala Goliyadi, sengimi inkhosi. Azange ente njalo Davide. Wahlonipha lesihlalo ngoba naye bekafuna kutsi mzukwana asitsatsa lesihlalo ahlonishwe. Ungasijubi emasontfo sihlalo semuntfu Noma ungasijubi imibala, sihlalo semuntfu lophambi kwakho. Lingisa Davida useve ngaphasi kwakhe nawe utilungiselela likusasa kanjalo kutsi mase uhleti kuleso sihlalo nawe uhlonishwe. Jesu noma ematfuba bese avuma lokutsi angagcotshwa nyalo Kepha akazange emukele sento semuntfu ngoba bekamele sikhatsi saNkulunkulu. Angati kuhlatshelwa kutsiweni ngawe. Kumbe nawe sowubonwa ungumuntfu lothantaza kancono kunanemholi wakho. Angati kutsiwani ngawe kumbe uhlabela kancono kunaloyo losiniya kuwe. Kepha mntfwanasekhaya, ungahambi ngelugcobo, ungahambi ngekutsi bantfu bayakuva kancono wena. Ungahambi ngesipho ngekutsi sipho sakakho sigcamile kunalabanye. Thula phansi, titfobe ngephansi kwesandla saSimakadze, ulindzele yena utakuphakamisa ngesikhatsi lesifanele. Amen.